Ay, sis. Nag-swap. Ate, kumusta si ate? Kasabay pa lang kami kahapon. Nagsabay pa lang kami sa nagpili kami, nag-uurong pagbayo. Yun, ano dyan, na sa ICU. Si Ate Franz lang po sa GC. Doon sa po yung may nagsaod pa ako sa bagong akad. Tapos nagkulog lang ini. Pag-abot sa arong, gano'n na iro. So, nasa ICU. Sa hindi ate. Nasa Tanchuling, so pag ililipat. Sige na po. Bata ko. Pang-G me. Opo, isus. Sabay pati kami ma-retire. Sunudan. Next year. Hey, God will heal. Oo. Ang katiwala, 1008. Kain daw so ano? Kain daw so nasa intention. Ay, sige na. Hindi pa nga rin po. Mapamas akong intention nini. Duma kay Carlo, ako. Sa puso. Pwede ka nasa po yung igdi po. 100 naman nini. 100. Opo. Wala pa po sa po. Ulit ang midbidong pa kalipad rin. Kami ka na lang po siya sa loob kay Carlo. Christian sa bayan. Kami sa daan. Mga din na kayo. Mapangisa. Maraming kay Carlo. Okay po. Diyos maray na hapon po. Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi an solemnidad asing kabanalang kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Please all rise to start our novena to Saint Jude Tadeus. Turn our tears to gladness.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your requests. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life, I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude,
Comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat kan Otivar, Alta, and Bongkodin family. Please pray for my business, nin Anonymous. Special na mga kahagadan for board exam for March 2026 ni Leslie Marie. Special na kahagadan ni Arnel and Lorica family for passing the BUGS comprehensive exam ni Benji, for successful board exam of Mark and Kate kan Palisa family. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, ki Hilaria Joaquin Sr. asin Hilario ni Edna Geroy, ki Jovito, Rosalina, Edwin and Joan kan Valderrama family, ki Eufemia kan Gapayaw family, asin ki Arturo kan Copada family. Sa liwat Diyos maray na hapon po, ngunyan Huwebes sa enot na simanang ning Kwaresma. Magtirindog po. Asidumulo sa Diyos pagkabot, sa iya magsarama, sa Diyos sa tuyang Ama. Good afternoon. Good afternoon to Sa ngaran Father. ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Huwebes sa laog kan enot na simana kan Kwaresma, sa rong komunidad kita nagkakatiripon sa pagtaong kontra sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Magdulok po kita
sa iyang pamibi, intersesyon para sa satuyang mga pangangaipo. Siring man, mag-omaw, asin magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na inako niyato dahil sa tabang kan satuyang mahal na patron. Ngunyan tangani po kita na uyadig di magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasala. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangnan, mahera ka, kagurangnan, mahera ka. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami tawan sa mo, an espiritu nindanay na pagmidbid, asinurog na paghidali sa pagibukan mga bagay na matanos, tanganing makayaming mabuhay sosog sa imo, tadai kamin mabubuhay kun mayo ka. Uni kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Esther. Si Reyna Esther, huli kan dakulang pag-alaman na uminabot sa iya, nagpaampon sa kagurangnan. Namibi siya sa kagurangnan, Diyos nin Israel, sa mga tataramo na ini. Kagurangnan ko, hade, madya sa pagtabang sako, hulita ako sa nang saro. Mayo nin makakatabang sako, kundi ika, hulita na sa pag-alaman ang sakong buhay. Sa laog nin sakuyang harong, poon na ako mamundag, ipinagtokdo na sa gabos ng mga banwaan, pinili mo kagurangnan an Israel. Asin sa gabos ng mga tawo kaitong panahon, pinili mo an sumong mga magurang, na maging sa imong pamana, sagod paman. Asin ta inutob mo sa sainda ang sa imong panuga. Girumduma kami kagurangnan, magpahiling ka sa panahon na kami nasa pagtios. Tawi ako nin kaisogan o hadi nin mga Diyos, asin kagrugaring nin gabos na kapangyarihan. Bugtakin nin mahamis na panaramon ang sakuyang oso, kun ako makiatubang sa leon. Gibuha ang sa iyang puso, maungi sa samuyang kaiwal. Tanganing ini asin ang gabos na kairiba niya, makaabot sa saindang kasagkoran. Ligtasan kami kan sa imong kamot, madya sa pagtabang sako, hulita ako sa nang saro, asin mayo ako nin mabibirikan kundi ika kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Sa aldaw na ako nag-apod sa imo kagurangnan, sinimbag mo ako. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo kagurangnan, sinimbag mo ako. Magpapasalamat ako sa imo kagurangnan sa bilog kong puso. Sa atubang nin kaanghelesan mag-aawit ako kan sa imong kaumawan. Maglilingkod ako sa imong banal na simbahan. Papasalamatan ko ang sa imong ngaran. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo kagurangnan, sinimbag mo ako. Papasalamatan ko ang sa imong pagkaherak asin katotoohan. Huli ta pinaurog mo sa gabos ang sa imong ngaran asin panuga. Sa aldaw na ako nag-apod, sinimbag mo ako. Asin pinakusog mo ang sa kong kalag. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo kagurangnan, sinimbag mo ako. Hohonaton mo ang sa imong kamot, asin ililigtas mo ako. Uutubonin kagurangnan ang katuyuhan niya para sa sako. Ang pagkamuot nin kagurangnan, magdadanay sa gud paman. Dai mo papabayaan o Diyos, ang lalang nin sa imong kamot. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo kagurangnan, sinimbag mo ako. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Nataramunin buhay, irarainan yun ko. Tataramunin buhay, asinin kagayonan, pagtukod pagkamot, malayunon, mahamison, tataramon, buhay, magayunon, mahamison, tataramon, buhay. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrokyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo, Kamurawayan sa imo kagurangnan. maghagad, asin kamo tatawan, maghanap, asin sa indong makukua, magtuktok, asin kamo bubuksan, hulitaan nagahagad, minaako, ang nagahanap, nakakakua, asin na nagtutuktok, binubuksan. Sisay sa indo ang mataunin gapo, kunan sa indong aki maghagad din tinapay. Sisay ang mataunin halas, kun sira ang inahagad. Kun kamo na mga maraot, mataong mga marahay na bagay sa indong mga aki, an sa indo pa daw na ama sa langit, anday matao kayat sa gabos na nagahagad. Kaya gibuhon nindo sa iba, an buot nindong gibuhon ninda sa indo. Ulit ini ang katukdoan, kan tugon, asin kan mga profeta. Mga tugang marahay na bareta kan kakurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good afternoon. Pakigreet daw po kan sa tuyang katain na good afternoon. Gusto kong mag-assume na gabos po kita nangangadji. If not daily, often we pray. Kadakla na beses nagpapangadji po kita. Kaya lang, minsan minaabutan panahon sa satuyang pagpangadji, we experience dryness in prayer. Because sometimes, despite our efforts, we feel as if God is not listening to our prayers. And so we quietly ask, Lord, are you really there? Listening to me? Yaong ka ba talaga dyan? Nagdadagog sa sakuyang mga pangadji? Ngunya na aldaw, iyan nahapot pong iyan, tinatawanin kasimbagan kan sa tuyang kagurangnan with 3 words. Ask, seek, and find. Or knock. Ask and you shall receive. Seek and you shall find. Knock and it shall be open to you. That is supposed to be our disposition in prayer. But remember, when we pray, God is not like a vending machine. Now, when you drop a coin or drop a prayer, automatic,
there is that answer. Something will come out. Kaya baga ihuhulog na sana sa langit, Lord, tawan mo ako nin agom. Pak! Tadaan! Yao na. Lord, tawan mo akong kusog or tali, tanganing makapasar sa board exam. Tadaan! Yao na. No, it doesn't work that way. Ining ask, seek, and knock are not actually magic words. These are not shortcuts. When we pray, we are reminded that we need to establish a relationship with God. Prayer is practically or basically a conversation with God that helps us to establish a relationship with Him. A relationship that trusts Him enough to keep us coming back to Him. Tanganing sa satuyang pagpamibi, padagos kitang magbalik sa iya. What does it mean when we say that in prayer we ask God? Asking means we speak honestly to God. Our needs, our worries, and our hopes. But prayer does not end in asking. There is that other word that we should take note of. We should also seek Him. And when we speak about seeking, seeking means we move, we try, we cooperate with His grace. So after asking, that means we do our part. Sabi ba kayan, God helps those who help themselves. And there is also that knocking part. Pagtuktok. Knocking means we don't give up. Tamili palan pagtuktok ta, day tulos kita binuksan, mahali na kita. In prayer, bako dapat arog kaya. Pag nagtuktok kita, dawa day tigbuksan, minsan, tulos-tulos na bubuksan, mahalat kita. Mapasensya kita na buksan kita kan sa tuyang kagurangan. So in other words, prayer is never a missed call. Daing pangadji na namimiss na daing nadadangog kang mahal na Diyos. Every prayer is actually an invitation to have that relationship with God. And it is only then when we establish a relationship with God that God answers our prayers. And God answers our prayers in three ways. First, He would say yes to our prayers. And if you notice, He would give us what we ask for or what we want. For instance, you pray for strength, and God gives you that strength to hurdle whatever trials and difficulties or problems that you have in your life. Pag nangadji ka, tawin na akong kusog, kagurangnan, na malampasan ko inigabos. O after praying, you realize na instead of being discouraged or angry, so nagiging kalmado ang sa imong buot. You ask for guidance, and automatic, you feel guided. God would send people to be your guide, to give you guidance. God would make use of people or a word, tanganing madara kita sa tamang dalan. So that is the way we should pray. In other words, when God says yes, it reminds us that He is near and attentive. Pag nagsabi siyang, opo o iyo, ibig sabihon, nagdadangog siya sa satuyang mga pamipi, asin harani siya sa sato. But sometimes, He would say no to our prayers. And eventually we realize He said no because He wanted to give us something better than what we are asking for. Mas marhay kay satig, hahagad ta. Naghagad ka nin trabaho,
Nag-apply ka ng trabaho, dai ka na ako. No. It was a no. Pero later on, nakakuha ka ng trabaho, mas halangkaw ag sweldo. Dai pang katrabahong chismosa. Dai pang boss na maldita. Oh. So, nag-no siya at first, pero later on, nagbukas siya ng new opportunities for you. Sarong trabaho na mas marhay para sa imo. Sabi kayan, when God closes a door, somewhere He opens a window. When God closes your eyes, He will never restore it. O, kaya day magpiriyong habang nagmimisa. O, o day magturog habang nagmimisa. So that's the way prayer works. Sa tuyang buhay, nagno nga ni siya minsan, pero may tigtatao siya sa tuyang mas marhay para sa to. Tig-share ko kasubago sa 4 o'clock mass, itong kwento kang kaklase ko na every time nag-reunion kami, ang request niya sa kuya, ipangadji ko siya na maagom na. O, pera ng edad ko ngunyan. O, imagine, dahil pa siyang agom. Tig-seryoso ko man po sa request niya until one time, sa reunion may manggiraray, siguro Holy Week ito, I received a good news from her. Sabi niya, Father, salamat sa prayers mo, naagom na po ako. Yeah. So, ugmahon man ako, naintriga ako. Sabi ko sa iya, sisay nakaagom sa imo. I was thinking na baka saro man lang kan mga classmates me, kang elementary. No, sabi niya, ara mo ang naagom ko, afam. O, see? O, siguro yako, nag-no si Lord, na dahi katulos maagom, tabaka naagom mo, sarong burat zero, o barumbado, o ngunyan, afam pa, wow! O, halangkaw, ano, teko na idagos, baka mamis. Yeah. See, sometimes God works that way. Sometimes God protects us by refusing our request. Sometimes He would say no. But mind you, most of the time, God would say, wait. Be patient. Maghalat ka muna. Because eventually, you realize God wanted to give you the best. He is preparing you to receive the best blessings. You pray for healing. You pray for change. You pray for answers to your prayers, but nothing seems to move or happen. Yet, if you notice, during the waiting time, your faith grows stronger, your heart becomes steadier, and you mature in your faith. May istorya ang sarumpadi na one time may nagdulok sa iya after the Mass, asking for prayers also. Ang special request niya, because she had been married for 10 years now, di ko nangaranan, di pa siya nagkakaaki, di pa nagbabados. So, big para pangadji man kang padi. And one day, supadi, inimbitaran po sa sarong graduation ceremonies to become the guest speaker. Now, ito pala na nag-request sa iyang pangadji siyang magbados na, maestra duman, advisor kan one of the graduating class. Siyempre, yaon na supadi sa stage, kasabay niya na sa mga principal and guest of honors, yaon na po sa stage. Kang nahiling po siya kan maestra, biglang nag-shock sa maestra. Na-embarrass na maray supadi. Aram ni so sinabi kang maestra, Father! Father! Thank you. Thank you. Na-misinterpret kan mga tao supadi. Si Father gari ngayang nakabadus dumang kimanang. You see, that's one story na if you just be patient and wait, God will give you the best blessing that you want. Yeah. Minsan,
it's not actually a failure. It's just a delayed success. I would usually tell itong mga nag-take a board exam who failed, nag-take a bar exams who failed, nadi-discourage ng maray. Pag nagsuko na yako kamo, tapos na ang laban. Diba? Dakulong kitang nadangog ng mga success stories. O dahil nakapasar sa first attempt. Then, pag sunod niyang pag-exam, top notcher. I'll give you one example. Claro M. Recto. Yeah. First attempt sa bar exams, he failed. But when he took the bar, the second time around, number 1, he was the top notcher. Baka day kang una nakapasar, baka may plano ang Diyos na magi kang top notcher. O, kung nakapasar ka na, pasado ka lang. Pero baka second attempt, third attempt, fourth attempt, baka ika ang gusto niyang maging top notcher. Permita ba nababasa sa Facebook? So acronym kang fail or failure. Ano nga nito so acronym? Acronym. First attempt in life usually results in experience. Oh, so meaning, failure is not actually failure. It is just an opportunity for you para magbagon as in magpuon giraray. So, just be patient and wait. God's delay is not God's denial. So, my dear brothers and sisters, let us keep asking with faith. Let us keep seeking with efforts. Let us keep knocking with patience. Because when we pray, God always answers our prayers. Let us just always trust in His timing and in His plans. Amen? Sa ngaran ka na mga aki, as in the Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan mahira ka sa mga nagdudulok sa imo sa pagngayo-ngayo, asin sa pag-ako kan mga dulot, asin pamibi kan sa imong banwaan, diri ka an puso migabos pasiring sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaasan mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, dadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tanganing ikabalik sa mga aki mo, an kaliniganin mga isip, nagtalaan kanin mabiyayang panahon, natalingkas an isip sa mga maraot na kamabutan, pakinabangan ninda ang mga agi sa ng bagay, tanganing magdayupot sa mga nagdadanay.
Kaya kaibakan gabos na santos sa sina Angeles, sarabay kami na nag-uumaw sa imo daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabodin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, nagaling para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini, an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kat tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero, siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawkon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
Ngunyan, mamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, yan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean na sinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo, Asin sa imong sa tuya espiritu. po niya na ihiras ang katuninongan sa lambang saro. Peace be with you. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya,
inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention the sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibig kita. Kagurangan sa muyang Diyos, namimibig kami, tanganing anurog kabanal na mga misteryo na tinao mo para sa pagpapusog
kan samuyang pagbago, gibuhon mong bulong para sa mo. Ngunyan, asin sa maabot na panahon, huli ki Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Salamat Tukaw po. Para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Webes, nag-abot po sa 20,226 pesos and 30 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 2,893 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,174 pesos and 35 centavos. Siring man sa Marso 2, Sagod 4, aldaw nin Lunes, Sagod Miyerkules, magkakaigwa po nin Trido Masses for the Dead o Responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaranin kalag na buot niya to giromdomon. Ang Katiwala 1008, magkakaigwa nin fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrukyaw, Kudal-Kudal sa Veritas, sa Abril 11, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang proceeds kang nasabing aktibidad para po sa Andurog sa Eskwela Outreach Program. Ang ticket mababakal po sa opisina. Siring man, nagpuon na po kanakaaging Biyernes ang pag-estasyon sa cruise. Iniimbitaran po kamo na magsabay sa pag-estasyon kada Biyernes, pagkatapos kan alas 5:30 na pagkahapon na misa. Asin, maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 4,000 pesos, 1,700 pesos, duwang 1,000 pesos, tulong 500 pesos, asin 100 pesos. Haliman kay SAB, 5,000 pesos, Marino Family, 900 pesos, Silvia Rico, 500 pesos, Marbida, 500 pesos, Naira Family, 400 pesos, asin Devotee, 200 pesos. Diyos mabalos po. Salamat po sa Indukabos na nagpartisipar sa misa, sa mga naglingkod sa tuyang misa ngunyan, magpuon sa choir, live streamer, lector, commentator, lay ministers, mass collectors, and sponsors kan sa tuyang misa. And I would like also to especially thank ining mga PSO officers, public safety officers na padagos nagtatabang po sa tuya dyan sa luwas sa pag-manage kan traffic. Thank you very much po sa Indo. God bless. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendicionan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, sa intersesyon ni San Judas Tadeo, sa ngaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw. Salamat sa Diyos.